Kua whakarauika mai ētahi o ngā tino kaitaunaki i te reo Māori ki roto o Tāmaki Makaurau nei ki te āta matapaki i te oranga tonutanga o tō tātou reo kāmehameha me tōna whakamahinga mai i roto i ngā horopaki katoa o tēnei ao tauwhitiwhiti. Ko Te Puna o te Kī te ingoa o te hui i tōtō mai i a rātou ki konei, ko ia te hui nui whakamutunga a Te Wānanga Aro Nui o Tāmaki Makaurau mō tēnei tau. Mai te ora o te reo ki roto i te kāinga tae atu ki te whakamāori i ngā momo whakaari rongonui, ko ia ētahi o ngā kaupapa e matapakihia ana. Hoi anō kei roto katoa i ngā mahi o ngā rangi e rua kua whakaritea, ko tēnei mea te oranga tonutanga o te reo, ehake i te mea me ora noa iho te reo i ngā marae, i ngā paepae, engari me whai wāhi atu te reo ki ngā wao, ki ngā riu katoa e noho nei te tangata. 11 katoa ngā kaikauhau i te hui nei, hei te tūhoetanga o te rā apōpō, hiki ai.